Nyob zoo, hnub no kuv yuav los tham me ntsis hais tias vim li cas es peb nyob teb chaws Amelikas no peb thiaj li mob coob tshaj dua lwm lub teb chaws no na yom. Ib qho uas kuv pom no mas vim yog tias peb cov nom tswv lawv kuj tsis kam kuaj peb no na yom, rau qhov tias kuv nco tau hais tias thaum lub 2014 no mas kuv mus kho tsev, ces kuv kuj mus nyob rau hauv lub tab laj hu ua Home Depot no mas yom, ces kuv mus ntsib ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau hauv. Ces lub caij ntawd no mas tus neeg ntawd nws kuj zoo li uas nws kuj mob hnoos thiab, hais lus txhawv qa. Ces kuv txawm tsis nyob twj ywm, kuv txawm mus ntsib nws, nrog nws tham noog txog cov khoom nyob hauv no yom, ces nws kuj nrog kuv tham. Ces thaum vas thib 14 ko tag ces kuv los tsev no ces kuv kuj los nyob hauv tsev, tab sis tau li ob as thiv, ib as thiv ntau tom qab mas zoo nkaus kuv kuj mob hauv siab thiab kuj lawv tias mob plab thiab ces yus kuj mob plab thiab, ua tsis tau pa thiab, mob taub hau thiab, tiam sis qhov txawv no ces tsuas tsis hnoos thiab tsis ua npaws txog 100 ntau ntawd xwb na. Ces kuj txhawj kawg uas kuv kuj tias, o, yog li ntawd kuv xav mus kuaj na yom, ces kuv hu mus rau lub clinic uas kuv mus mus na, lub ntawd ces lawv tsis kam. Ces hu mus rau tom uas kuv thiaj try hu mus rau hospital los lawv tsis kam. Ces qhov uas tsis kam no no ces nws ua rau teeb meem rau peb sawv daws yom, xws li uas yog thaum uas lawv kam kuaj kuv no ces thaum uas kuv twb mob txaus uas kuv mus pw rau emergency lawv mam kuaj no ces txhais tau tias thaum no na kuv tsev neeg twb raug tas lawm, kuv tej phooj ywg twb raug tas no na yom. Ces yog tias lawv yeej kam tias, o, tsuas koj kam tuaj kuaj xwb es peb yeej kuaj txhua leej txhua tus no, kuv ntseeg tau tias qhov no thiaj yog qhov pab tau. Zoo li uas peb muaj ob peb tug Hmoob uas lawv twb tham tham rau hauv Facebook na yom, mas tias hnub uas yus twb mus pw hoo maum lawm mas lawv mam kuaj, yus tau tos ob hnub peb hnub mas yus mam paub tias yus muaj tus kab mob ntawd no yom. Ces yam no na qhia tau tias lawv yeej zoo nkaus li nom tswv yeej txhob txwm tsis kuaj peb tej ntawd na, ces cia kom peb raug no ces kuv xav hais rau peb cov Hmoob hais tias qhov zoo no ces yog koj tawm rooj mus sab nraud uas koj twb paub tias, o, zoo nkaus li uas kuv mus ze leej twg lawm no na, ces peb cia li tiv thaiv peb.